Payah, lo payah. Cinta itu berawal dari hai, berlanjut ke say, hingga berakhir bye. Hai dulu. Terus Maknanya, awalnya. dokter, maaf, maknanya apa tulisan ini? Jadi maksudnya tuh mulai hai. Lama-lama ngomongnya ya say, ya Cakep. say. Udah itu selesai langsung bye. Cakep. Kayak mimin tadi. Artinya dok? Apa? Artinya bahwa nah, kamu bisa lu tuh aja lu tuh udah jahil, udah nggak mungkin lagi. Gue mau bilang arti apapun pasti salah. Karena lu pengen gue dibully kan. Udah, nggak usah. Oke, sekarang yang sakit Dia sakit siapa? nih dok. Saya. Sakit, dia dok. susah BAB. Beda. Bukan. Mendengkur kalau saya tidur tuh suka mendengkur. Oke. Saya jadi susah tidur. Kenapa sih? Oke, kita pakai peraga aja. Oke, Yuk. Iya. Ini kenapa jalannya kok kayak jadi kayak Apa begini? ini? Fashion show. Fashion show. Waduh, saya pikir tadi truk engkel. Mas Didi udah ganteng lucu lagi. Coba dok, ini kenapa nih cerita orang Ya, yang ini badan? pakai ini Iya, tidur, tidur, bantal dong. pakai bantal, tapi tidurnya itu akhirnya mengeluarkan suara-suara yang Iya. namanya suara ngorok. Nah ngorok ini Ada berapa jenis ya, dok? Bisa disebabkan oleh karena pertama, ya kalau kita lihat di sini nih, Ini ngoroknya yang berapa bulan dok? Bukan, orok itu baik. Baik, orok beda bulan. ya jadi kita lihat nih. Lo ngomong-ngomong. Jangan dulu dijalan. Ya lo ngomong-ngomong kalau mau nyalain. Maaf. Ini kenapa dok? Ini tenggorokan. Nah, jadi ini nih ya, mendengkur itu disebabkan karena di dalam tenggorokan itu ada halangan. Sehingga Penyumbatan aliran ya, Dok? udara penyumbatan. Halangan atau penyumbatan sehingga aliran udara dari hidung ke sini ini terganggu. Dia berhenti di sini, akibatnya terjadi getaran dan keluarlah suara seperti mengorok ini. Oh. Jadi seperti suara ini. itu akibat getaran itu ya, dok? Iya. Kalau kayak suling kan juga berbunyi, ini karena tertutup. Nah, kalau dia ke dalam berarti suling sumbat ngorok. begini, nah seperti itu, Pada nonton ya. apa sih? Ya itu Jadi kita lihat. Nah, kalau dia sudah tersumbat begini, apa saja yang bisa mengakibatkan mengorok ini? Pertama, bisa karena adanya amandel. Amandel. Ya, amandel Iya, juga. ini apa? Ya. Kemudian yang kedua, bisa juga dikarenakan oleh karena tulang hidungnya bengkok. Sumbatan juga kan aliran nafasnya. Bisa